Logo hamgani shamungo yak barojak ML Bishoketu Deborma bini chatung Mumbai. Hazamara adiblong bising khobjak Nondopara Ramshankar Panchayat ni takuk okra Bisho Deborma shalkulogromi shak hamya kalajak no thangle nai lekha tipra mothani YTF ni adongro. Nol bahasa, mai putih bicara nol bahasa cari dulu dokter. Akan tesnya selama makan itu tahu mesti kita. Ang sekarang ibu sih malah bukan hajim bar tera din dom bang. Abu tu at least bono. Selarok kan ta. Selarok kau ini bukan masa sean bagi tege bukan. Ayang kah? Masalah ini. Ni abu nunggu kau salah di piang. Kan cakap dengan ke bar aku siliang. Bela kena hambai sini sosial media version no tini oro pai manjamani bagai seng tini eknong simna condition andaro sini amsai gana wano nonda kami bisi hengkang ke ramsamko village ojaga seng tini sakhamya sini koroksa takuk okra sini dara Bisho Deborma bini sakhamya no seng tini nogai bela ikeno khamka bo mahai keno koyak din mahai ke klaijak bini sakhamya bini yagrok yakungrok belai keno hamya te himbi maya henge omahai jorarogo senglukurok wanchuka sengpono subalanya hinei tamuni bage hengke takukno seng subanani belanyo nango omono sini wanchukmung obono sini tiprasani maya tiprasani khairokma tamuni bage hengke nungbai ang subalaya hangkangkai te sabole subanai oboni bagai sini oro sini yutni te sini atasong sini okra sakra rau botongo borok banyak seng khabak sakai kok salai seng phaikya tini sini khoroksa takok okra no subanani bagai seng bono je manchak seng nainai seng je yak pholok manchak seng pholok nai tamuni bagai hingkangkai seng omahai somoyo seng subanani bono belaina dorkar te o amsani no sini borong genang MLA borong genang Sar Bishoketu Deborma bobo hanyo saka subanai norok thangai nai phaidi angbo norok no noroi baksa bono je manchak subanani hinei oboni bagai seng belaino kha tongthokmani tamuni bagai hingkangke seng borok no subabamino seng kusugo kanai hinggai takukte buhuk song ang maya genang tiprasarak no sini dofani tiprasarak no ang obon konya musungu norok nang request khanya musungu seng tiprasang gai phaidi norok nugui tokai norok busubadi bono tamuni bagai hingkangke o takuk o nukhung belaino kevel belaino rangkusa kuri nukhungni borok din hajira khanya phanose jaga kuri omo haike buni nukhungo khoksa khongni lepsa lepni manisi borok sawi tongmani tini bini saino saisi tini bihik no sadna tongmani o bihik se saino tini sari ma tongo busaboti bosikon chikon tongo oboni bagai borok belaino jingjalok laijak bushanor de tidulnai hayakaba bushanyo de sarinai gawma hai jorarago sungsu banani belanya dorkar obon bagai lukurok nang obonani koimung bel khagnang maya gnang lukurok norok bo haino hai sini takukno chubadi omono sung koyo belanya hambe nin sinimung ani sinmung ang YTF ni organizing secretary West District Belakang hambai, sing tini faimani nonda kamiyo. Actually orang yang nonda nuku macam nama kacini darano. Nonda Bisho. Actually, rai 5 mas engkau, 5 mas bisna kalajar. En bisna kalaiman bising ti tabu kaham kecai meya, kaham ke himui maya. En bini yago naik ni, yago tabu belai no. Kini cincang za. Gaman bagai ni sing tini am ni joto sidang nuzak baik palke highlight. Sing bono bomo heke chubai man and butike bono sing datari hamri man amo ni bage sing tiri phai na bage na haileja and tabuk sing mono ora wan chulaika sing jotto millai je sing manchak kichimite relai ke relai bono sing tabuk kaham doctor phunugui and bono kaham kai datari hamna bage sing chachong nai and norok bo jodi nugui tong khangkai o video nugui tong khangkai aja khaloi tini dofani jotto borok kichimite jodi chubala khangkai bono sing tebo taratari no kaham doctor phunugui and kaham bitise man hambai